Koson lo ne? Nangli men he? Ya. Nangli men he? Nangli men chethan. Ne ye. Longki la ha yo. Oh, Longki. Acha, nangli arta ko-an dopo? Ya. Nangli arta ko-an dopo? Nangli arta he, nangli arta ko-an dopo? Ningkan 120. Ningkan 120. Oh. Tangte nangli ningkan 120 plengdet pen kopine sorkar pen pine kerap longdun ma? Longle. Hang ta longle lang. Oh. Vote kejok bom ma? Nangli vote kejokdun bom lang bo? Lang ati. Oh, vote kejok bom ke di. Oh. Te pine kerap kehangji do ma? Ta nangli ahin pen kopine kachiningriji aphan nangli ning hang do ma? Pine kerap kachiningriji aphan sorkar aphan? Ala la. Ne ke ino ta kangthong. Ye, government rap thek ma. Le thek di Diphu ta. Osomar do ke do Diphu ta. Diphu ta le thek de do. Nangli ke ha hako la jira council kelong kecheng hoi pen ta nangli ke ha sot ke do ekdom tangkring lang bo. Council, Karbi Anglong Autonomous Council kelong ahut he. Hala anat thekdong long pura lang bo. Hala te, ha wal te ma te ne ke, pura thek long. Oh. Semson Sing Ingti arje theklong lang ma? Ya. Semson Sing Ingti arje ta ekdom pura theklong kuarka lo bo. Theklong. Oh. Satro Sing. Semson Sing, Satro Sing Teron. Ato minister, ta, dolo. Nangli halaso ta pine la party along pine hako hako ta klemdun bom bo ha sot ke. Ne. Aga ha, wal tempo. Kini ave, kopisi wal tempo ma. Wal tempo te Ron Yudho. India pen, dai tum India pen Japan chedan lo. India sor ke rempo. Jurha nangpalvet lo. America lo pin America sor vang pa areng along se ekdom wow vi. Lasi laksa ala Nagaon pen laksa li te poka li laksa pen lo. Kechedan di nani chini de. Ta la ta dolo. Ane ni, kepari so charli mare dak pen bo akhara ni ke pura joi thek lo. Seta pini arni anta nangli thangta longle lang ma? Akerap longle lang ma? Halaso pen ningkan 120 plengdet sitame nang akerap longle lang ma? Thana klem ni thalo na, na pu cha ka na, ne cha na. Kerap longle pin lang bo? Na ni thalo. Longle lo. Labangso la kesar aphan nangtum, nangli mekar lo, nangli kethekdun long pen ha, non ningkan 120 an lo, kopine sorkar pen kerap nangli thekdun longlo ma? Thekdun longle. Thekdun longle. Thekdun longle. Mane neli mekar lo pen ke neli ke pinche angbong neli melo. Lapen ke hako pen ta nelitum Sarthe Kro arong amekar lo, mekar barim lo. Lapen ke alangli ha ariso ko pen ta neli pen neliphan pen ta nangpakleng-o he, pakleng-o sitame neli halaso pen thekdun long, lapen alangli aning dingpik, lapen ke aning kethi ave, bang pen kachebohong kachechok, chetorka torki rong mung ta ave, anong junu thangta ave, lapen bang pen ko-oinai thekdun longle, lapen ke abemar ta ave. Abemar ta ave mane neli ke non anta berap rap mu pute non ta berap rap hai, lapen ajutha amum ta chotu te neli non ta chohai. La-an. Lapen biri mongpik alangli, duma mongpik sitame alangli inghong nim iphan i-uluk pute nelitum theklongle. Lapen ke alangli kepasi-i nelitum theklongle khangjang lo. Non 120 an arta pleng-et tame alangli kepasi-i ave. Lapen abemar thangta ave, lapen aphu keso pu arjulongle nelitum rong pen. Pen pini si amuk Longki Teron aphan si hospital kepon si saline kepi pute nelitum theklongle. Lapulo, arnisi ba apok soji, teta la arnisi ba nini ba apok sopo pini dawai, tablet pini chopo medet. Lapu-an ave alangli, lapu-an akangthir amonit lo. Tangte ningkan 120 pleng-et lo di. Pleng-et pen sitame nangtum labangso akesar aphan pini old age pension tang ho pipi done lason akerap dopik. Di. Sitame lahai akelong nangli gaonbura lo, nangli thekdun longlo ma? Neli mek pen neli thekdun longle pin na. Neli mek pen neli thekdun longle pin nang old age pension scheme ta long unde. Lapen ke kopine sorkar pen kopine kangjinso pen kerap pu ta ave. Non ta mutha ko akeng kedam anta si torok lo pusi chin ave. Kopine achinso berper chingkoi bu meme ong si nelitum rong pensi kangjinso si nelitum ingchin achin nampilok angchin achin halai no. Lapu lasi. Non nelitum neli ning hang abang ke sorkar pen kerap kehangpi neli ning hang abang ke. Alangli no abang. arjulongle pinching kino dak hangjang lapen amek ke non ta than ongte, langroi si lang chinglu dam dam abang apot. Setame la akeng aphan achin memuchot lapen ke la anu aphan abang kopine machine dote anu thonphokji pusi nelitum ning ha. Lasi laso abang le sorkar pen ingjinso ra kethe keding atum lapen ke ning me atum ba lapen ke la aparta Karbi Anglong Autonomous Council kachari Team Karbi Anglong atum pu heta CM atum akehai atum pusitame rap asonte pusi neli ahin pen ke kachiningri ning ha. Pon melo neli ahin pen kethanji ke.